同学们，下面的这些个文法呢，都是跟词类有关的，所以我们会看见一个词类里面有好几种不同的词汇，那么它都是属于这个词类，可以分辨一下这几个词之间的用法有什么差别。Di malam yang indah, John dan anjingnya Brownie melihat ke katak yang baru saja mereka tangkap dari luar rumah. Di malam hari, Froggy keluar dari botol ketika John dan Brownie sedang tidur. Aku baru saja kehilangan Froggy. Aku tidak ingin kehilangan kamu juga. Tikus tanah yang sedang marah keluar tepat di depannya. 我们可以看到这里代表时态的助动词，一个是 baru saja， 就是刚刚才怎么样；第二个是 sedang 是正在的意思。Mereka tidak sadar apa yang sedang terjadi. Ayolah Brownie, jangan buat masalah lain. Aku baru saja kehilangan Froggy. Aku tidak ingin kehilangan kamu juga. Oh tidak! Dia berteriak saat dia sadar bahwa dahan itu sebenarnya rusak. 这里有两个否定词，一个是 tidak 就是否定不是名词以外的其他东西。第二个否定词 jangan 就是不要别，而且也是对于未来要发生的事情否定它，不要让它发生。John memanjat batu besar dan memanggil nama Froggy sambil berpegangan pada dahan. John mencoba berteriak memanggil nama katak ke dalam sebuah lubang di tanah. Sementara Brownie menoleh ke sebuah madu segar yang ada di sarang lebah. Setelah itu, John dan Brownie terkejut ketika beberapa katak kecil muncul dan loncat ke orang tua mereka. 各位可以看到，这里有一些个连接词，有时候也可以把它分析成一种副词。譬如说 sambil 就是在此同时的意思，那么它后面是跟着一个动词。另外一个是 sementara 也是在此同时，但是它后面可以跟着一个完整的子句。除此以外呢，你看到这里有 setelah itu， 就是在那个以后，在那个之后。另外还有一个 ketika， 就是当什么什么的时候。John memanjat batu besar dan memanggil nama Froggy sambil berpegangan pada dahan. John terjatuh dari pohon saat burung hantu keluar dari lubang dan segerombolan lebah terbang melewatinya untuk mendapatkan Brownie. Saat mereka bangun di pagi hari, mereka terkejut saat mereka temui bahwa katak menghilang. John dan Brownie terjatuh ke genangan air. 这里有4个介系词，第一个是 dari 从什么地方过来，第二个是 di 在什么，第三个是 ke 是去，那还有第4个是 pada。 John menemukan 2 ekor katak. John mencoba berteriak memanggil nama katak ke dalam sebuah lubang di tanah. Sementara Brownie menoleh ke sebuah madu yang segar yang ada di sarang lebah. 这里有2个量词。一个是 ekor， 就是指的动物 ，ekor 是尾巴的意思。那第2个量词是 buah 就是一块。这个 buah 的用法有很多，你可以看到这里可以是一个洞，也是一个 buah， 或者是一块蜂蜜，这也是一个 sebuah。 Sekarang kamu punya teman baru bernama Froggy. Baik-baik dengan dia, oke? Tikus tanah yang sedang marah keluar tepat di depannya. John terjatuh dari pohon saat burung hantu keluar dari lubang dan segerombolan lebah terbang melewatinya untuk mendapatkan Brownie. 这里的代名词 dia 是它的意思，如果放在介系词的后面，就是用这个 dia dengan dia。那如果放在名词的后面或者是动词的后面，可以用短式 nya 直接跟这个名词或动词连接在一起。